Бон хорз. Эфиры программа «Дуг. Цаутӕ. Адӕм». Хорз бонтӕ уыл кӕнӕд. Ковид нудӕсӕй рынчынтӕ нӕ республикӕйы нӕма къаддӕр кӕнынц. Ахӕм хатдзӕгтӕ кӕнӕм, фӕлхасадмӕ цӕстдарӕг службӕ нын цы бӕрӕггӕнӕнтӕ рвиты, уыдоныл ӕнцайгӕйӕ. Ивгъуыд суткӕмӕ низ сбӕрӕг кодтой фӕндзай адӕймагмӕ. Ӕдӕппӕтӕй нӕм рынчынтӕй 3000 адӕймагӕй фылдӕр. Уӕрӕсейы фӕлхасадон службӕйы разамонӕг Анна Поповайы ныхӕстӕм гӕсгӕ ма нӕм фӕззӕджы ӕнхъӕлмӕ кӕсы низы дыккаг уылӕн. Диссаг у, фӕлӕ дзы ӕхсызгон хъуыддаг дӕр ис. Уӕрӕсейы фӕзынд вакцинӕ низы ныхмӕ. Уый нӕ фӕлӕ ма йыл кусын райдыдтой Цӕгат Ирыстоны дӕр. Люда, фӕлӕуу-ма, ӕппӕт хабӕрттӕ се ппӕт дӕр ма радзур, алцӕуыл ӕрныхас кӕндзыстӕм радыгай. Хорз, Юра, дӕ ныхасыл дыууӕ нал зӕгъын. Уӕдӕ уал нӕ программӕйы ӕрхъуыды кӕнӕм абоны фыццаградон цау. Ӕппӕт дунейы дӕр бӕрӕг кӕнынц сывӕллӕтты бон, ӕмӕ йӕ хорзӕх уӕд, чидӕриддӕр ӕмбар дары, уыдоны. Кӕд нын ацы низ не уӕнгтӕ сбаста, уӕддӕр нын басӕттын нӕ комӕм мах. Ӕмӕ нӕ бӕрӕгбӕттӕ рох нӕ кӕнӕм. Сывӕллӕтты хъахъхъӕныны ӕппӕтдунеон бон нӕ республикӕйы куыд цӕуы, уый тыххӕй нын радзурдзӕн Цӕгат Ирыстоны ахуырады ӕмӕ наукӕйы министрады уӕлӕмхасӕн ахуырады Мӕ хъомылады хайады сӕргълӕууӕг Изета Альбина. Нӕ студийы ма ӕгасцуай зӕгъӕм Цӕгат Ирыстоны медицинон академийы кусджытӕ Тогызты Зӕлинӕ ӕмӕ чысыл фӕстӕдӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм Моргуаты Фатимӕмӕ. Емӕ нӕм ӕгас цӕут нӕ уазджытӕ. Бон хорз. Альбина, куыд загътам, афтӕмӕй райдайдзыстӕм сывӕллӕтты бонӕй. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, нӕ республикӕйы ӕппӕт уыцы мадзӕлттӕ куыд бӕрӕггонд цӕуынц, кӕдмӕ нӕхи ковидӕй хъахъхъӕнӕм уӕддӕр? Гъо, ныртӕккӕ тынг хъӕбӕр лӕгъуз рӕстӕгӕй, фал уӕддӕр мах ерӕн мадзӕлттӕ ма сувӕллӕнтти хӕццӕ косӕн. Ачи бон нӕмӕ райдӕдта хъӕбӕр устур конкурс нивгун сувӕллонджийнадӕ хуннуй «Счастливое детство». Нуртӕккӕ си ес уже минӕй фулдӕр куститӕ. Етӕ ӕнцӕ нивтӕ, къохӕй конд хузтӕ, Ну, аллихузи где-то къохӕй конд, сувӕллӕнтти конд хузтӕ. Мон сӕ къамты хуызы ӕрвитынц сымахмӕ ӕви куыд? Ес социалон сеттӕ. Ма сӕ размещать кӕнунцӕ ечи социалон сетти, ма сӕ маха уоми, уоми сӕмӕ кӕсӕн. Ну, куд загътон, уотӕ минӕй фулдӕр ӕнцӕ уже куститӕ. Альбина, ма архайгӕ та цалӕй дзы кӕнынц сывӕллӕттӕ, стӕй кӕцы хъӕуты ӕви горӕтты сывӕллӕттӕ сты? Ну, нуртӕкки ӕгас, ӕгас гъӕутӕ дӕр, ӕгас скъолатӕ дӕр, ӕгас сувӕллӕнттӕ дӕр архайунцӕ ечи конкурси. Уой туххӕй ӕма минӕй фулдӕр уӕд уоми уже берӕ сувӕллӕнттӕ алли районӕй дӕр ӕнцӕ. Ӕмӕ иугӕр Людӕ бахатыр кӕ, фӕлӕ иугӕр конкурс зӕгъыс Альбина, уӕд ӕвӕццӕгӕн дзы гӕнӕн ис ӕмӕ уӕлахиздзаутӕ дӕр уыдзӕн, стӕй ма дзы хӕрзиуджытӕ дӕр уыдзӕн ӕмӕ цы сты, цы рцӕттӕ кодтат сывӕллӕттӕн? Уой туххӕй ба ӕртиккаг, ӕртиккаг бон ку ӕртиккагӕм хорнигуӕлӕни бон, уӕд уже мах къамисӕ ӕркӕссинан, кӕчи куститӕ нцӕ хуӕздӕр сӕртассинан, хуӕздӕр куститӕ. Ма сӕ уодзӕй нӕмӕ призтӕ дӕр, уодзӕй нӕмӕ грамотитӕ. Ӕппӕтӕй дӕр ка ба архайдта ечи гъуддаги, уонӕн ба уодзӕй ӕгасемӕн дӕр сертификаттӕ. Дӕ фӕнды конкурс ацархайын? Бӕргӕ сывӕллонмӕ куы айнод ӕз дӕр исты нывтӕ кӕнин, мӕ тыхты бавзарин. Фӕлӕ афтӕ зӕгъыс, Альбина, ӕмӕ ныртӕккӕ нӕ минӕй фылдӕр архайы сывӕллӕттӕ. Уый уыимӕ баст у, ӕмӕ сӕ бон ӕнцондӕр ӕмӕ нӕкъуылымпыйӕ дӕр сӕ куыстытӕ ӕрвитын у интернеты фӕрцы. Ериу иннӕ азтимӕ баргӕйӕ интернетӕй афтӕ парахат куы нӕма пайда кодтам, ӕппӕт хабӕрттӕ дӕр, уӕд-иу дзы къаддӕр уыди ӕви куыд абаргӕйӕ? О, иннӕ ӕнзти минкъийдӕр фӕууидӕ, ечи куститӕ минкъийдӕр фӕууонцӕ, уой туххӕй ма зиндӕр фӕууидӕ. Ку скӕнидӕ нивӕ хузӕ, уӕддӕр ин ӕй зин фӕууидӕ сласунмӕ. Идарддӕр ка ечи гъӕутӕй ласунмӕ зиндӕр фӕууидӕ. Нур ба ӕхуӕдӕг ӕвӕруй интернети, ма любой дӕр ӕ бонӕй фӕйнун бацӕун ма фӕйнун ечи хузӕ. Мӕйыр аргъ кӕныны хъуыддаджы та хъуамӕ ныв дӕр мӕ къухӕй цы скӕной, уымӕ хъуамӕ лӕмбынӕг ма ркӕсай. Уым та къамы мӕ къам ӕрбарвыстой, ме хорз дӕр не сбӕрӕг кӕндзӕн, ма цымӕ иннӕрдгӕй та цы хуызӕн у. Уотӕ дзӕбӕх сӕ, уотӕ дзӕбӕх сӕ ӕвӕрунцӕ интернетти, зонунцӕ нӕ фӕсевӕд нуртӕккӕ ечи уавӕртӕ хъӕбӕр Махӕй сӕрӕндӕр сты, нӕ? Махӕй хуӕздӕр зонунцӕ. Ма уотӕ дзӕбӕх сӕ ӕвӕрунцӕ аллихузи дӕр видеоформат дӕр ма сӕ скӕнунцӕ. Ма нӕ бон ӕй фӕййинун, ка куд бакуста, уобӕл. Ауӕхӕн сувӕллӕнттӕ дӕр си ес, ма е куст куд цудӕй, уой дӕр ма систа видеомӕ. Альбина, ӕмӕ дзы кӕцы кары сывӕллӕттӕ архайынц сӕ азтӕм гӕсгӕ цавӕртӕ сты? Ӕхсӕзаземӕй ӕртиндӕс анземӕ. Скъоладзаутӕ? Скъоладзаутӕ, о. Стӕй канд нывты конкурс нӕ цӕуы, мӕнмӕ гӕсгӕ ахуырадмӕ наукӕйы министрады, куыд ӕй зонӕм, дӕхӕдӕг цы радзурдзынӕ, Альбина, цыма дзы и цымыдисагӕй? Махмӕ дӕр фыст сты, Никки дӕр ма нӕмӕ цӕуй конкурс, райдӕдта е дӕр ачи бонечи конкурс. Мӕ зӕрдӕ дӕттун сувӕллӕнттӕн. Е ӕй ахургӕнгути конкурс. Именно мӕнӕ сувӕллӕнтти хӕццӕ ка косуй дополнительное образование уони конкурс. Никки дӕр ма нӕмӕ цӕуй нуртӕкки Республиканский дворец детского творчества уоми цӕунцӕ хъӕбӕр берӕ аллихузи конкурстӕ, социалон сетитӕ дӕр ӕнцӕ ӕвӕрд, удта онлайн концерттӕ. Ну, нимайунцӕ ӕнгъезуй хъӕбӕр берӕ ӕнцӕ. Ӕма ахургӕнджытӕ дӕр Альбина истӕмӕ тырндзысты уӕлахизмӕ ома? О, уодзӕнӕй премитӕ си уодзӕнӕй, уодзӕнӕй си грамотитӕ, дипломтӕ. Алли ахургӕнӕг дӕр ка балӕвардта е гӕгъӕдитӕ ечи конкурсмӕ, е уодзӕнӕй сертификатом участника. Ага. Ир афтӕ куы ахъуыды кӕнӕм, алчидӕр нӕ йӕ цардыл куы афӕлгӕсид, уӕд абон сывӕллӕтты бон бӕрӕг кӕнӕм. Куыд дӕм кӕсы, Зӕлинӕ, дӕ царды сывӕллон бонты ӕмӕ ныры хъуыддӕгтӕ царды цаутӕ абаргӕйӕ, кӕцы дын дзы ахсджиагдӕр уыди ӕмӕ цымыдисагдӕр ӕмӕ у уӕвгӕ? Ну, ӕз мӕхи ӕз куы рхъуыды кӕнын, ӕз куы сывӕллон куыд уыдтӕн, ну, махӕн уыди пионерский детство ӕмӕ комсомольский детство. Ӕмӕ йӕ мӕ бон нӕу зӕгъын афтӕ, что мах ӕвзӕрдӕр цардыстӕм. Ӕз мӕ сывӕллӕттӕн афтӕ фӕзӕгъын, мах сымахӕй хуыздӕр сӕ цардыстӕм. Ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ мӕ кӕрӕттӕ чи сты, мӕнӕ хистӕр чи сты, уыдон, ӕвӕццӕгӕн, уыдон дӕр афтӕ зӕгъдзысты. Уый тыххӕй мӕ уыд царды бынтон ӕндӕрхуызон уыди. Ӕртӕккӕ интернет ис, телефонтӕ ис. Мӕ, конечно, ну, бирӕ йедтӕ ӕндӕрхуызон у цард, бынтон ӕндӕрхуызон. Фӕлӕ бахатыр кӕ, афтӕ кӕй зӕгъдзынӕн, фӕлӕ уд фӕкъаддӕр и, уд фӕкъаддӕр и. Уӕд та мах кӕрӕдзимӕ иумӕ цавӕр интернеттӕ, ныхас, бандзӕв, скӕн, феххуыс дын кодтам. Ома уый тыххӕй... Ома цӕсгомӕй цӕсгоммӕ. Цӕсгомӕй цӕсгоммӕ, да. Зӕлинӕ, мӕнӕ иу ныхас загътай ӕмӕ йӕм цӕмӕдӕр гӕсгӕ мӕ хъус ӕрдардтон. Афтӕ зӕгъы Люда, мах дам, ӕз дам мӕ сывӕллӕттӕн афтӕ фӕзӕгъын, мах дам сымахӕй хуыздӕр цардыстӕм, зӕгъгӕ. Ӕмӕ дын Зӕлинӕ уӕд уыдон дзуаппӕн цы фӕзӕгъынц? Уыдон мӕнӕй афтӕ телевизормӕ куы фӕкӕсӕм, мӕ телефон куы фенынц, кӕнӕ ӕндӕр исты ма куы фенынц, йӕ раздӕр цӕуыди, ныр ӕртӕккӕ, ӕртӕккӕ та афтӕ ма фӕрсы мӕ чызг, мӕ раздӕр куыд цардыстут, еу куы нӕ уыди, уӕд мӕ зӕгъын, мӕ йын еуӕд фӕзӕгъын, сымахӕй хуыздӕр. Мах зӕгъын, иу цытӕ куыстам, уый зоныс, мӕ йын байдайӕн дзурын комсомольский, комсомольский это мероприятитӕ, пионерские мероприятитӕ, походтӕм куыд цыдыстӕм, куыннӕ тарстыстӕм. Нӕ, уыцы безопасность, уый йӕм диссаг фӕкӕсы. Мах зӕгъын, ӕддӕмӕ тӕрсын, тӕрсгӕ нӕ кодтам рацӕуынӕй. Нӕ, мӕ нӕ нӕ мады мӕ нӕ фыдтӕ уагътой ахуыргӕнӕгимӕ, ахӕм цард уыди. Ӕртӕккӕ та скъолайы допоздна ма, ма, ма фӕу. Мах та скъолайы ӕддӕмӕ цӕугӕ нӕ кодтам. Райсомӕй ӕрбадзыстӕм ӕмӕ куыд ацыдыстӕм, дӕ урочытӕ скодтай ӕмӕ фӕстӕмӕ чи зоны, бирӕтӕ нӕ фӕстӕмӕ скъоламӕ ӕрбацыдыстӕм ӕмӕ вечертӕ цӕттӕ кодтам нӕхӕдӕг. Мах-иу диссӕгтӕ кодтам. Ӕртӕккӕ скъолаты ахӕм цард нал и, уый тыххӕй ӕмӕ ӕндӕр рӕстӕг у. Безопасность превыше всего, что говори, что, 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 как говорится. И мама афтӕ кӕсы, ӕртӕккӕ цард дӕр у, конечно, ӕртӕккӕ дуг аивта, ӕгӕр аивта дуг. Ахӕм зӕронд дӕр нӕ дӕн, фӕлӕ уӕддӕр мӕм уыцы рӕстӕг хуыздӕр кӕсы. Ӕз нӕ зӕгъын, уд цы фылдӕр уыди. Ӕртӕккӕ уже. Нӕ дӕн аразы. Ӕмӕ Кӕс-ма, кӕс, Нӕ дӕн аразы, уый тыххӕй ма ӕз дӕр раздӕр афтӕ хъуыды кодтон. Мӕ рӕстӕг хуыздӕр уыди, зӕгъгӕ. Мӕ рӕстӕг хуыздӕр адтӕй, уотитӕ хъуыды кодтон. Фал нур ба ахуради кӕдӕй ракустон, уӕдӕй ей Айдагъ нӕудӕсӕм анзи 2019 годти не скъолатӕ 198 школ райстонцӕ хъӕбӕр берӕ мадзӕлттӕ сувӕллӕнттӕн шахматный студитӕ, робототехника, робототехника, инженерные навыки. То есть скъоладзау ку фӕууй е уроктӕ, уӕд йӕ бонӕй идарддӕр скъолайӕй ӕндӕмӕ нӕ рацӕугӕй, идарддӕр дополнительно заниматься кӕна ахурадӕ балкоса. Хъӕбӕр берӕ мадзӕлттӕ ес. Ну, Ма мах рӕстӕг нӕ уыди ахӕм мадзӕлттӕ. Дворцы, дворцы культуры, дворцы пионеров, дома пионеров. Уыдон цы диссаг уыдысты. Ма уыцы шахматный клубтӕ, уыцы робототехника, уыцы вязанитӕ, ма уыцы музыкальный кружоктӕ. Махмӕ уӕд фылдӕр куы уыдысты, цы ты дзурыс? Уыдон ныр дӕр кусынц. Уыдон кусынц, фӕлӕ афтӕ йед нал сты, уыдон раздӕр куыд уыдысты. Еры скъолайы ма кӕд уыди фӕстаг хатт дзӕбӕх вечер, цӕмӕй сӕхӕдӕг учениктӕ скӕной, нӕ, ӕнӕххуысӕй. Мах та уый афтӕ кодтам. кодтам. Махӕн уый нӕ цард уыди, ӕмӕ осенний бал, весенний бал, мӕ сӕ нӕхӕдӕг кодтам алцыдӕр. Вожатый, классный руководитель, Скъолайы уадздыстӕм восемь девять ныртӕккӕ чи ацӕуа, афтӕ ма. Зӕлинӕ, фӕлӕ ма ныры хъуыддӕгтӕн ӕхцайы хӕрдзтӕ дӕр тынг бирӕ вӕййынц. Конечно. Сымах рӕстӕг та? Мах рӕстӕг цавӕр ӕхца уыди? Цавӕр ӕхца уыди? Чи фыста кружоккӕн? Музыкальный школа уыди платный, официально платный уыди. Ӕндӕр ничи фыста кружоктӕм. Иу цыдӕр ма зӕгъинаг дӕн, нӕ мах скъолайы куы ахуыр кодтам, уый ма советон скъола баййӕфтам, ӕмӕ уӕд уыди ахӕм предмет хӕдзары архайыны зонындзинӕдты, лорсагау домоводство. Абон ма уый скъолаты кӕнӕ та мын Абон дӕр ис скъолаты, фӕлӕ хуыннуй уже ӕндӕр хуызы технология. Ну, современный. Йӕ ном дӕр фендӕрхуызон. Йӕ ном ын раивтонцӕ ма предмет сохранился. Люда йӕ ном дӕр фӕкънопкӕджын. Сӕг, куыддӕр фӕуазалгомау. Нӕ уый куы абарӕм афтӕ Альбина дӕ хуыздӕр ӕнкъардзӕн, ӕвӕццӕгӕн, уӕд уӕды рӕстӕджы мӕнӕ ныр гыццыл быцӕу рауади. Хорз быцӕу у уый. На, хорз, хорз, хорзырдӕм уый. Ӕмӕ уӕддӕр уыди сывӕллӕтты хъахъхъӕныны бон, кӕд нӕ рӕдийын, уӕдӕй бӕрӕг кӕнын райдыдтой 1905 азы, нӕ? Уӕдӕй фӕстӕмӕ бӕрӕг кӕнын райдыдтой. Люда мӕм афтӕ ӕрбакаст, цыма уӕд райгуырдтӕн. Цыма йӕ хъуыды кӕныс се фыццаг бонӕй фӕстӕмӕ. Фӕлӕ уӕды бӕрӕгбон ӕмӕ абон бӕрӕгбон куыд сӕ бӕрӕг кӕнынц? Дӕ ахаст куыд у Ересы бӕрӕгбонмӕ уӕд ӕмӕ абон? Иугӕр дыууӕ рӕстӕджы абарстам, уӕд. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уотӕ ӕййивддзийнадӕ си устур нечи рцудӕй. Нуртӕкки рӕстӕги кудӕй куд амонуй рӕстӕг, уомӕ гӕсгӕ нур бӕрӕг кӕнӕн социалон сетти ма, интернетти ма, куд амонуй рӕстӕг, уомӕ гӕсгӕ. Ӕндӕр ба мӕнӕ нур фарони анзи уӕдӕй бӕрӕг кодтан, сувӕллӕнттӕ рацудӕнцӕ, хузтӕ кодтонцӕ асфальтбӕл, куд адтӕй раздӕр дӕр, нур дӕр уотӕ. Ну, мӕнӕ ачи бони бон куд ӕййафуй, уомӕ гӕсгӕ ба нур COVID-19-мӕ гӕсгӕ бӕрӕггӕнӕн нӕй интернетти будурти. Люда, иугӕр нӕ уазджытӕ сӕхӕдӕг уыцы хъуыддагмӕ рахызтысты, уӕд махӕн дӕр цы ӕнӕдзургӕ ис ӕмӕ афтӕ куыннӕ рауайа ӕмӕ абон ӕрмӕстдӕр сывӕллӕтты кой кӕнӕм, зӕгъгӕ, уый тыххӕй иугӕр нӕм мӕнӕ дохтыр ӕрбацыдис студимӕ, уӕд мӕ бафӕрсын мӕ зӕрды ис Зӕлинӕ дӕу. Хӕрзӕрӕджы республикӕйы сӕргълӕууӕг афтӕ загъта, ома дам платомӕ рахӕццӕ стӕм, зӕгъгӕ. Уый дохтырты взагыл цы амоны, хуымӕтӕг адӕмӕн ӕй куыд бамбарын кӕнис, уый цы у? Уый ахӕм хабар у, мӕнӕ афтӕ кривая, на, кривой. Афтӕ куы фӕцӕуы уӕлӕмӕ рост, рынчынты нымӕц рынчынты фылдӕр, фылдӕр, фылдӕр кӕны. И фӕстӕ цасдӕр рӕстӕг ма нал фыл. Иугуыцыл даже бынмӕ дӕр рхызти, чи зоны. Ничи зоны, ӕрхызти по России точно. Ӕмӕ бынмӕ рхызти иугуыцыл ӕмӕ нал фылдӕр кӕнынц. Нал фылдӕр кӕнынц, мӕ йӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм, цалынмӕ уыцы плата чи у, уый бынмӕ рцӕуа. То есть вот тот участок отрезка, когда нету уже таких вот волн высоких, ну, уырыссагау зӕгъон, ю плата. Фӕлӕ махмӕ сети мха куыд уыдзӕни? Нырма Цӕмӕн афтӕ арф ныуулӕфыдтӕ? Дӕ зӕрдӕ нӕ дарыс Ирыстоныл? Мӕ зӕрдӕ дарын бӕргӕ Ирыстоныл, фӕлӕ ӕддӕмӕ куы рацӕуын, мӕ адӕмы куы фенын, куыд гулят кӕнынц, уӕддӕр куы нӕ тӕрсынц. Уже бирӕтӕ байдыдтой тӕрсын, фӕлӕ уӕддӕр нырма куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ кӕнынц. Ӕндӕр бон дуканимӕ бацыдтӕн, мӕ марожнитӕ ӕлхӕнын мӕ сывӕллӕттӕн. Йӕ чи у? Дуканигӕс. Дуканигӕс уый. Ӕнӕ маскӕ, ӕнӕ перчаткӕтӕй. Марожнитӕ мын ӕвзары. Мӕ йӕм дзурын, рима цы зӕгъын мӕхӕдӕг райсон маскӕйы дӕн. Ну, куыддӕр йе рхцатӕ, марожнитӕ, мах та машинӕйы сывӕллӕттимӕ. Мӕ зӕгъын, ма сӕ мӕхӕдӕг райсон. Мӕ бахудти, дам, тӕрсгӕ кӕныс. Мӕ зӕгъын, тӕрсгӕ дӕр кӕныс, стӕй зӕгъын, ныртӕккӕ кӕд порядок куы уа, зӕгъын, хъуамӕ порядок уа. Мӕ дам, мӕн нӕ уырны. Мӕ зӕгъын, дӕ цӕуылнӕ уырны? Зӕгъын, дохтыр дӕн. Уӕд дын зӕгъын, зӕгъын, рынчынтӕ бирӕ и, мӕ взӕр низ у. Мӕн нӕ уырны, мӕлгӕ куы акӕнон, уӕддӕр дӕм мӕ нӕ бауырндзӕни. Хуыцау ма зӕгъӕд, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн уыцы ран куы рлӕууит ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр фӕрынчын, зӕгъгӕ, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ хъуыдытӕ цӕхгӕр аивид. Нӕ уый та йӕ цас раст у, нӕ зоны йӕ, ӕвӕццӕгӕн, уый нӕмӕнгӕй ӕмӕ уый нӕ уырны, о хорз, уый дӕ хъуыдыты дӕхи уынд, фӕлӕ ды кусыс адӕмимӕ, ӕхсӕнадон бынаты, ӕмӕ кӕй нӕ кӕй уырны, уыдон бауадзмӕ сӕ бауырна, нӕ? Цӕмӕ сын уыцы тасдзинад ӕфтауын кӕныс дӕхи къухтӕй, дӕ гом цӕсгомӕй, уый, ӕвӕццӕгӕн, профессионалон ӕгъдауӕй кусынмӕ чи нӕ бӕззы, ахӕм адӕймаг нӕу? Конечно, уый ахӕм адӕймаг у. Я же, куыд зӕгъын, порядок, нӕ? Кӕд ис ахӕм порядок, уӕд хъуамӕ афтӕ уа, уӕд ӕндӕр хуызы хъуамӕ куыд уа. Музейы цыма мах аххос нӕ вӕййы ӕмӕ йын, зӕгъӕм, цавӕрдӕр уайдзӕф багъа кӕнӕ та йыл искуыдӕм бахъаст кӕ, уымӕн ӕмӕ уый ӕрмӕст дӕхи фӕндон нӕу, уый у ӕдасдзинады хъуыддаг. Ахӕм дуканитӕ цас и, ахӕм гыццыл дуканитӕ, дуне. Ныртӕккӕ уайдзӕф бакӕнын дӕр. О, уайдзӕф бакӕныс, фӕлӕ вот Ерма подругӕн дӕр фӕзӕгъын Роспотребнадзоры кусы. Цалдӕр иу мӕй размӕ, ӕвӕццӕгӕн, дынджыр дуканимӕ бацыдтӕн. Этот, иуед районы, нӕ ӕз дзурдзынӕн цавӕр дуканимӕ. Мӕ сӕм дзурын, зӕгъын, кӕм зӕгъын иу раствор. Балхӕдтон, цы мӕ хъуыди, уый. Уый къухтӕ. Къухтӕ, мӕ зӕгъын, кӕм иу раствор. Чызджытӕ кӕцӕй нӕ маскӕтӕй. Ӕмӕ мӕ дын иу иннӕмӕ дзур, кӕм дам и нӕ раствор. Мӕ бамбӕрстон, что ницы йын ӕмбарынц, раствор сӕм хъуамӕ уа. Мӕ махмӕ та уже самоизоляции. Мӕ, конечно, рамӕсты дӕн. Мӕ зӕгъын, хъуамӕ уым раствор рамӕзӕн, хъуамӕ перчаткӕты уат, мӕ маскӕты уат. Ницы мӕм сдзырдтой. Уырны сӕ, нӕ уырны, ницы сдзырдтой ма аздыстӕм, аздыстӕм мах. Мӕ подругӕмӕ дзурын, мӕ зӕгъын, ахӕм ахӕм дынджыр дукани, дуне адӕм. Мӕ зӕгъын, сӕм нӕ раствор нӕй, нӕ ницы, ста мӕ къухтӕ обязательно хъуамӕ ныхсон, куы рацӕуын, уӕд. Мӕ подругӕ дыууӕ боны фӕстӕ къамтӕ мын сӕрвыста. Рейд акодтой дуканимӕ, сӕм уже раствор дӕр уыди, разметкӕтӕ дӕр сӕм уыди, перчаткӕ ӕмӕ маскӕтӕ дӕр сӕм уыди. Мӕ ахӕм дуканитӕ тынг бирӕ сты. Мӕ ӕвӕццӕгӕн адӕм дӕр нӕ фаг кӕны, цӕмӕй рейд кӕной. Фӕлӕ мӕ диссаг иу фӕкӕсы, участковый служба нал и. Ер участковый рацыд ӕмӕ дӕ участок федтай. Ома полицейскты кой кӕныс? Полицейскиты кой кӕн. Дӕ участок ма фен. Иу ахӕм зын хабар нӕу. Ну, мӕ фен дӕхӕдӕг ма сын дӕхӕдӕг уайдзӕфтӕ акӕ. Мо там вот фӕхуыздӕр уаид кӕд хабар. Люда, цалынмӕ нӕ ферох, уӕдмӕ нӕ иннӕ уазӕг Моргуаты Фатимӕ дӕр ӕрбахӕццӕ ис ӕмӕ Фатимӕ, кӕд гӕнӕн ис, уӕд рахиз нӕм ӕмӕ дӕ бынат цӕттӕ у ӕмӕ ӕрбад дӕ хорзӕхӕй. Гас нӕм цу. Стӕй ма фыццагӕн нӕ телевизормӕ кӕсты зӕрдыл, зӕрдыл нӕ фӕлӕ сын зӕгъдзыстӕм, ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм бастдзинадмӕ скайпӕй. Ӕмӕ цы кӕнӕм, куыд мын зӕгъынц, афтӕмӕй нӕ скайп дӕр цӕттӕ у, ӕмӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд ӕй рауадзӕм Суӕгъд кӕнӕм, уымӕн ӕмӕ кӕимӕ дзурдзыстӕм, уый у ӕрыгон дохтыр, Цӕгат Ирыстоны медицинон академийы студент ӕмӕ кусы ныртӕккӕ дӕр куысты, куыд ӕй бамбӕрстам, афтӕ ӕви нӕй? Кусы, кусы тӕккӕ чъизидӕр ран кӕм ис, рынчынтимӕ еусы ран кусы ӕмӕ йын уӕдӕ ныхасы бар раттӕм. Сослан, хъусыс нӕ Хуыбылты Сослан? О, уӕ бон хорз. Сослан, хъусыс нӕ? О. Ага, мах дӕр дӕ хъусӕм. Емӕ нӕ мыггас сугайддӕр ма дӕ равдӕлди махмӕ дӕр, ӕмӕ демӕ аныхӕстӕ кӕнӕм, кӕд уыцы бар нын радтай, уӕд. Люда, цы фарста? Сосланимӕ дзурдзыстӕм уырыссагау, уый тыххӕй хатыр курӕм. Сослан, добрый день еще раз. Добрый. Вы сейчас находитесь, как мы видим, где вы находитесь? Я сейчас нахожусь в санатории Осетия. Мы здесь находимся на самоизоляции. Сотрудники грязной зоны. То есть вы отработали вашу смену, и сейчас у вас как бы не то что выходной, но... Время отдыха. Время отдыха, да? Да. А вообще, Сослан, вот ваш график, он какой? Вот как вы работаете? Расскажите, пожалуйста. Наша смена работает сутки через двое. И что входит в, ваши, в обязанности ваши? Что вы делаете в больнице? Я медбрат, в мои обязанности входит это внутривенные инъекции, внутримышечные и наблюдать просто за общим состоянием пациентов после сделанных назначений. Сослан, скажите, пожалуйста, вот вы, когда пришли в эту больницу работать, какую картину вы застали? Вот наверняка в вашей среде там знакомые, друзья, они тоже не верили изначально, может быть, я предполагаю, я не говорю, что это так и было. Но вы пришли, застали какую-то картину. Что вы рассказали своим друзьям и знакомым и родственникам? Ну, как все наблюдали, что люди разделились на два лагеря, то есть некоторые относились к этой проблеме серьезно, они здраво оценивали положение в республике, другие же опровергали возможность наличия новой коронавирусной инфекции и продолжали халатно относиться к себе и к своим товарищам. Когда я пришел в отделение, я не могу сказать, что положение было плачевным. Оно не было плачевным, но больных было достаточно. Какова сейчас ситуация? В какую сторону меняется обстановка в больнице? По поводу обстановки, это Немного не в моей компетенции, этим занимается Роспотребнадзор и Минздрав. У них есть статисты, которые ведут статистику и высчитывают количество больных. И да, по этому поводу я вам сказать ничего не могу. Сослан, скажите, давайте уточним, вы в какой больнице? Клиническая больница скорой помощи. Понятно. И еще один такой момент. Насколько мы знаем, вы занимаетесь и исследовательской работой. Что, да, я занимаюсь, что входит в это понятие? Ну, в настоящее время я занимаюсь исследовательской работой, идея которого возникла на кафедрах стоматологии 1 и 3 Северо-Остинской государственной медицинской академии, которые возглавляют доктора медицинских наук Ремезова Анна Александровна и Дзгоева Мадина Георгиевна. Ну, данная научная работа является единственным подобным исследованием в мире. Исследование направлено на изучение микроциркуляторного русла и насыщением кислородом тканей пародонта у пациентов с новой коронавирусной инфекцией. А, Сослан, вот к этой теме вы пришли непосредственно уже находясь в больнице или как это произошло? Да, поскольку со стороны больных были жалобы на дискомфорт в полости рта, на наличие язв и кровоподтеков. А что происходит? Как ковид влияет на десны человека? Ну, будем так грубо и проще говоря. Да, сам коронавирус, он способствует течению атипичной пневмонии. То есть это та пневмония, которая протекает бессимптомно и дает о себе знать тогда, когда уже достаточный процент легкого бывает поражен. Соответственно, кровонасыщение органов падает, точнее органы перестают должным образом насыщаться кислородом, поскольку зубы тоже являются органами, и связывающий аппарат у них хорошо кровоснабжается, происходит его гипоксия. Сослан, скажите, пожалуйста, вот те выводы, которые вы уже сегодня сделали в ходе своей исследовательской работы, а их можно считать еще одной какой-то такой симптоматикой коронавируса или пока рано об этом говорить? Пока рано об этом говорить, потому что работа она не сделана в полном объеме и даже не наполовину. Данное исследование будет продолжено на базе клинической больницы СОГМА в более крупном масштабе. Уже подготовлены кадры для того, чтобы целенаправленно заниматься этим исследованием. Сослан, а вот все-таки что вы можете сказать нам, вот, обывателям, которые, скажем, не имеют медицинского образования, но для профилактики, может быть, что-то нужно проводить, или тем, у кого обнаружен ковид, как им ухаживать за своей полостью рта, чтобы не произошло что-то, ну, совсем неприятное? Угу, я вас понял. Применение иммуномодуляторов, витаминов при наличии температуры, то есть первоначальным симптомом коронавируса является температура, которая на протяжении суток может варьироваться как от 35 градусов, так до 37,5, то есть субфебрильная температура. Нужно соблюдать режим самоизоляции, меньше физической нагрузки и принимать противовирусные препараты. Что касаемо полости рта, это применение укрепляющих составов, полоскания и также витамины до первых проявлений. А вот более подробно, что это за полоскание, потому что это как бы в общем вы говорите, а конкретно? Да, полоскание можно проводить антисептическими препаратами, можно проводить полоскание кора дуба. Кора дуба, она владеет хорошим укрепляющим действием, то есть она защищает десны, десневые края. В основном при данном заболевании происходит воспаление десневых сосочков. Угу. Понятно. Понятно. Так, ну, отпустим тогда нашего собеседника. Может быть, у наших гостей какие-то вопросы, нет? Коллеги, ваши старшие Только коллеги. Слова благодарности. Можете озвучить. Только слова благодарности за такой труд, настоящий. Не студенческий, а вот настоящий врачебный труд. Хоть вы и медбрат, но рассуждения у вас, конечно, уже врачебные, поступок у вас взрослый. Спасибо большое. Спасибо вам большое. Да, Сослан, спасибо вам, что были с нами на связи, и надеемся, что ваши исследования, они все-таки принесут пользу в ближайшем, в обозримом будущем. А вам удачи, берегите себя. Спасибо. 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 Я думаю, что медицину академии студента Мафатимене сашта сахар каланс у студента на у Газалина Дедаруса ахурганандона кушут юма. Зоныс ацы студенты, кӕрӕдзимӕ зонгӕ стут, ӕвӕццӕгӕн. Цавӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ ӕвдисынц нӕ уый, уый ныртӕккӕ рабӕрӕг сты, нӕ цавӕрдӕр миниуджытӕ ма ӕмӕ уӕлтӕ раргом кодтой рынчындоны, фӕлӕ нӕ уый уӕды студенттӕ абаргӕйӕ мӕнӕ рынчындоны куы нӕма уыдысты ӕмӕ ныр цавӕр хицӕндзинад дзы ис дӕумӕ гӕсгӕ? Бахатыр кӕнут, фыццаджыдӕр кӕй байрӕджы кодтон, уый тыххӕй, уымӕн ӕмӕ рӕстӕг ахӕм у, ӕмӕ ахӕм хъуыддӕгтӕ уыди мӕ фӕуадзӕн нӕ уыди мӕ бахатыр кӕнут, уый тыххӕй. Ер ахуыргӕнинӕгты кой куы кӕнӕм, нӕ, мӕ зӕгъут, мӕнӕ ацы рӕстӕджы онг, стӕй уый размӕ куыд уыдысты. Уыйбӕрц рӕстӕг уӕвгӕ дӕр нӕй, цӕмӕй уын уыдоны диссӕгтӕ адӕймаг радзура, хорзырдӕм уын зӕгъын. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ис нӕм ахӕм студенттӕ, кӕцытӕм ис сӕкӕры низ, кӕцытӕм ис мӕнӕ онкологические заболевания, зӕгъгӕ, кӕй хонынц, ахӕм низтӕ. Нӕ, мӕ диссаг ёй у, мӕ фыццаджыдӕр уыдон ацыдысты. Махӕн нӕ медицинон академи кусы ахӕм ахӕм хъуыддӕгты ӕмӕ ахӕм фарстаты ӕмӕ мӕнӕ куы нӕм ӕрбацӕуынц фыццаг курсмӕ ахуыр кӕнынмӕ, уӕд доступная среда, зӕгъгӕ, кӕй хонынц, ахӕм ёсырдӕм кусӕм ӕмӕ тынг бирӕ ис сӕ ӕнӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, ахӕм ахуыргӕнинӕгтӕ. Фӕлӕ сӕ тынг фӕнды сӕ цард баиу кӕнын ӕмӕ бабӕттын медицинӕимӕ. Ӕмӕ хиодон дӕр ма кусынц. Хыл дӕр ма сын кодтон, зӕгъын, кӕдӕм цӕут, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уый фӕстӕ, миййаг ма нӕм куы фӕдзурӕд, уӕд уын диссагӕн сӕ телефонтӕ цыдӕриддӕр мӕм фыссынц, уыдон бавдисдзыстӕм. Ӕмӕ загътой, мах та куыд фӕлӕууӕм, зӕгъгӕ. Ис нӕм ахӕм ахуыргӕнинӕгтӕ, кӕцы у йӕ мадӕн иунӕг йӕ мадӕн иунӕг лӕппу, мад цӕстӕй нӕ уыны, ӕмӕ йӕ йӕ фыдимӕ ныууагъта ӕмӕ загъта, мама, абон куы нӕ ацӕуон, уӕдӕ райсом та ӕнцон куыстмӕ та алчидӕр цӕуы, фӕлӕ ӕххуыс йе рхъӕуы Ирыстоны мӕ хъуамӕ ацӕуӕм. Хиодон сты тынг бирӕ, 10-20 нӕ, фӕлӕ сӕдӕгӕйттӕй сты сӕ бӕрц. Сосланы та зонын куыд хорз ахуыргӕнинаг, куыд хорз студент, афтӕ ӕмӕ тынг бирӕ нӕм сты, куы уын зӕгъын, уыйбӕрц рӕстӕг дӕр нӕй, цӕмӕй уын алкӕй кой сӕ ракӕнӕм. Тынг бирӕ сты. Ӕмӕ се ппӕт дӕр афтӕ тырнынц. Мӕнӕ ма куыд фӕзӕгъынц, резервный группа, хиодон дӕр тынг бирӕ ныффыстой сӕхимӕ, нӕ куы бахъӕуӕм, зӕгъгӕ, уӕд мах ацӕудзыстӕм, куыддӕр нӕм фӕдзурой афтӕ. Люда, Ерма исчи мӕ цуры куы зӕгъа, ӕмӕ абоны студенттӕ ӕппындӕр ницӕмӕн бӕззынц, зӕгъгӕ, уӕд мӕм-иу хъусӕнт. Фӕлӕ ныртӕккӕ уал хъуамӕ нӕ куыст иу чысыл фӕуромӕм, уымӕн ӕмӕ рекламӕйы рӕстӕг ӕрхӕццӕ ис, ӕмӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд уыцы дыууӕ-ӕртӕ минуты бахардз кӕнут рекламӕйыл ӕмӕ та фӕстӕмӕ раздӕхдзыстӕм нӕ студимӕ. Зӕрдӕ уын куыд бавӕрдтам, афтӕмӕй дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ ахсджиаг ныхас, уымӕн ӕмӕ нӕ уазджытӕ цӕмӕй афӕрсӕм, уый нӕм нырма ис. Фӕлӕ мӕнмӕ иу сусӕгдзинад зонын ӕмӕ йӕ тӕккӕ Людӕ зӕгъдзӕни цӕй кой кӕнын. Уӕвгӕ цас сусӕгдзинад, ӕвӕццӕгӕн, у ӕхсызгондзинад. Цалынмӕ рекламӕ цыди ӕмӕ мах ныхӕстӕ кодтам, уӕдмӕ нӕм не студимӕ ӕрбадзырдта Асаты Эллӕ, Никъалайы чызгмӕ стыр арфӕ ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ ӕрвыста Зӕлинӕ дӕуӕн. Дохтыртӕн ам не студийы фӕстаг рӕстӕг тынг бирӕ арфӕтӕ фӕкӕнынц. Уыимӕ ӕрыгон студенттӕн дӕр сӕхиуыл чи нӕ ауӕрды, уыдоныл. Ӕмӕ уый дӕр махӕн у тынг ӕхсызгон ӕмӕ нӕ хӕс уый тыххӕй хъусын кӕнын нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн, стӕй Ирыстоны цӕрджытӕн. Уый дӕр ма иу хъуыддаг, фӕлӕ иннӕ ӕхсызгон хабар та уый у, ӕмӕ ӕрдӕбон цы вакцинӕйы кой кодтам, Уӕрӕсейы вакцинӕ рацыди, зӕгъгӕ, уый Уыимӕ ма ахӕм вакцинӕ аразынц Цӕгат Ирыстоны дӕр. Ӕмӕ зонын, сымахӕн у академи. Бӕлвырд уый тыххӕй сымах хабӕрттӕ, бӕлвырд хабӕрттӕ нӕ зонут, фӕлӕ уыцы ахас, уыцы хъуыддагыл ӕмӕ уыцы цауыл сымах куыд сӕмбӕлдыстут, куыд йӕ кусджытӕ, афтӕ, ӕмӕ уым цавӕр ӕнкъарӕнтӕ, хъуыдытӕ ис Ерёйы фӕдыл? Цымӕ нӕм цӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы? Цы нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы, цымӕ уыцы вакцинӕ куы срӕвдз уа ӕви не срӕвдз уыдзӕни, Хуыцау йӕ зоны. Ну, вакцинӕ Ирыстоны вакцинӕ зӕгъыс? О, мӕнӕ академийы. Ирыстон, ӕвӕццӕгӕн, йӕхӕдӕг йӕхӕдӕг вакцинӕ не скӕндзӕни, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, цыдӕр ӕххуысдзинад ӕххуысдзинад уыдзӕни. Вакцинӕ та уӕддӕр уый Уӕрӕсейы хабар уыдзӕни. Сымах мединституты дӕр, медакадемийы дӕр? Ну, мах медакадемийы, уыдон сты научные, научные исследования нырма уал. Мӕ уыдон мах Фатимӕимӕ нӕ бӕлвырд кӕнӕм. Уый тыххӕй ма уыдон сты махӕн нӕ научный отделы хабӕрттӕ сты. Ма уыдон Иннӕ хатт сӕм куы фӕдзурат, уыдон сӕ уыдон махӕй хуыздӕр бабӕлвырд кӕндзысты. Омӕ куы загътам, сымах уымӕн бӕлвырд хабӕрттӕ нӕ зӕгъдзыстут, фӕлӕ уӕ ахаст уыцы хъуыддагмӕ. Махӕн нӕ академи, хорз академи уыди мӕ у. Ӕмӕ научный направлени дӕр нӕм ахсджиаг хабар у. Махмӕ ахӕм хабӕрттӕ арӕх вӕййы. Ӕртӕккӕ мын нӕ сымах вакцинӕ фехъуыстат ӕмӕ мӕ диссаг кӕнут. Махмӕ та ахӕм наработкӕтӕ уыди академийы, что-иу ахастиаг уыдысты иу Уӕрӕсейӕн. Мах уый тыххӕй Фатимӕ для нас это привычное дело. Зӕгъ-ма, Фатимӕ, ӕмӕ уыцы куыстытӕ, мӕнӕ цӕй кой кӕны Зӕлинӕ, уыцы куыстытӕ-иу академийы арӕнтӕйттӕм ахызтысты, республикӕйы арӕнтӕй-иу ахызтысты, стӕй дзы кӕм пайда кодтой, кӕм, кӕм бахъуыдысты уыцы зонындзинӕдтӕ? Афтӕ ма банхъӕлут, мӕ уый стыр ныхас у, мӕнӕ интернеты фӕрӕзты дӕр абон фенын у, фӕлӕ ис ахӕм куыстытӕ нӕ дохтыртӕн, кӕцытӕ Циолковскийы куыстытимӕ сты ӕмрӕнхъ. Ӕмрӕнхъ, о, о, тынг. Бирӕ хъуыддӕгтӕ дзы ис, ахӕм хорз хабӕрттӕ, ис дзы ахӕм хостӕ, хостыл кусынц ӕмӕ бонӕй-бонмӕ ӕввахсдӕр-ӕввахсдӕр кӕнынц ног хъуыддӕгтӕм ӕмӕ ма дзы мӕнӕ ӕвзӕр низӕй чи рынчын у, онкологический рынчынтӕ кӕй хонынц, йодонӕн дӕр ма ис ахӕм о ӕркӕстытӕ, ис дзы тынг бирӕ куыд ӕй зӕгъон, иронау алцы куы зӕгъӕм, уӕд ӕй ӕвӕццӕгӕн ӕмбаргӕ дӕр нӕ бакӕндзысты, фӕлӕ уыдон сты медицинон оригиналон ӕвзагыл дзургӕ. Моя уырыссагау зӕгъдзынӕн, очень много трудов, очень много научных достижений на самом деле, которые приравнивают не только к достижениям российских ученых, но даже вот ученых с мировым именем. И это все в постоянном режиме. Залина куыд загъта, йодон сты иттӕг раст. Афтӕ сыл кусынц. Цӕмӕй адӕмӕй ӕмбарой, уыдон научный достиженитӕ адӕммӕ афтӕ ма кӕсынц. Мӕнӕ мах студенттӕ кӕнӕ мах ахуыргӕнджытӕ куыстой, мӕ диссаджы научный достижени скодтой, ӕмӕ мир сдзӕбӕх и. Афтӕ нӕ вӕййы. Наука уый ахӕм скрупулезный хабар у, что дзы мӕнӕ иу гыццыл саг куы скӕнай, уый дӕр уже диссаджы хабар вӕййы. Мӕ уый тыххӕй мӕнӕ Фатимӕ загъта онкологийы хабӕрттӕ. Ӕртӕккӕ махмӕ, например, на кафедрӕйы онкологический рынчынтӕ иу ахӕм хабар. Онкологический рынчынтӕ чи сты, уыдон онкологийӕ нал мӕлынц, фӕлӕ мӕлынц сӕ зӕрдӕйы низтӕй. Уый тыххӕй ма онкологийы куы дзӕбӕх кӕнынц, куы сӕ фӕдзӕбӕх кӕнынц, уӕд уыцы лечени, уыцы хостӕ и фӕстӕ зӕрдӕйӕн ӕвзӕр вӕййынц. Мӕ мах ӕртӕккӕ ахӕм направленийы кусӕм, уый ног направлени у едӕн мирӕн. Раздӕр афтӕ нӕ уыди? Ахӕм раздӕр афтӕ нӕ уыди, это во всем мире, мӕнӕ иу цалдӕр азы. Мӕ мах тыртӕккӕ байдтам ахӕм нӕхи рынчынты уже обследуем, кӕсӕм сӕм, хостӕ дӕттӕм. Раздӕр афтӕ нӕ уыди. Мӕ уый хостӕ фӕкарздӕр сты, ууыл дзурӕг нӕу? Иугӕр раздӕр нӕ ахадыдтой ныр. Хос ӕххуыс куы кӕна, уӕд ын мӕнӕ цы хуыйны побочный эффекттӕ. Ӕнӕ уыдонӕй уӕвгӕ нӕй хос. Алы хос дӕр у яд и лекарство, да? И тем и другим его делает мера. Уый тыххӕй афтӕ куы фӕзӕгъӕм мах дохтыртӕ, адӕймаг хъуамӕ йӕхӕдӕг хос ма аназа. Хос хос у. Мӕ Ерма фыддӕр-иу афтӕ кодта, ну, цӕры, все, фӕлӕ мӕнӕ раздӕр гас у, фӕлӕ рынчын адӕймаг. Мӕн-иу загътон, цас хос банызтай? Мӕ-иу мын загъта, ӕнӕхъӕнӕй сӕ баппӕрстон, гыццыл уыди. Папа, цы кусыс, уый хос у, уый яд у. Загътон дын, ардӕгӕй абонӕй ӕрдӕг кӕнын хъӕуы, кӕд хос ӕрдӕгкӕнинаг у, уӕд ыл вӕййы бӕрӕг. Ар ӕрдӕгӕй искӕмӕй баназ, хос афтӕ назгӕ нӕу. Мӕ мах дохтыртӕ куы рафыссӕм хостӕ, уӕд ӕй алы рынчынӕн дӕр ӕмбарын фӕкӕнӕм, нӕ? Чи нӕм фӕхъус уыдонмӕ, что ацы хосӕн ис ӕндӕр ӕндӕр фарстамӕ. Ӕмӕ аккуратно, аккуратно. Ӕмӕ, конечно, карз, карз хостӕй онкологийӕн. Тынг карз хостӕ. Мӕ уый тыххӕй цӕрынц тӕккӕ рынчынтӕ уыйбӕрц. Люда, мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕнӕ Зӕлинӕ кӕй кой кӕны, уый ма дзурӕг у, мӕнӕ ӕрвылбон цы бӕрӕггӕнӕнтӕ райсӕм, цал адӕймаджы ахицӕн вӕййы гъе уыцы низтӕй, гъе уый дӕр. Уымӕн ӕмӕ бирӕтӕ дзы вӕййынц ахӕм ӕууӕлтимӕ, ӕмӕ йӕ тӕвд схызти, зӕгъгӕ, уӕд ма хӕдзар дӕр цалдӕр боны баддзӕн ӕмӕ архайдзӕн йӕхи сдзӕбӕх кӕныныл. Уыцы рӕстӕг низ кӕны, куыд фӕзӕгъынц, йе взӕр куыст. Ӕмӕ адӕймагӕй ӕртӕккӕйы низы кой ӕртӕккӕйы низы кой кӕнын. Уымӕн ӕмӕ дзы иууыл се ппӕтӕн дӕр ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ вӕййы. Къуыри хӕдзары, дӕсбоны хӕдзары архайдта йӕхи сдзӕбӕх кӕныныл, фӕлӕ ӕппынфӕстаг уӕддӕр. Йӕ хъуыддаг дохтыртӕм бахӕццӕ. Фӕлӕ ма цы зӕгъинаг уыдтӕн, Зӕлинӕ, уыцы низ тынгдӕр ахады рӕуджытыл. Рӕстмӕ нӕ, не ппӕт дӕр ӕмбарӕм, уымӕн мӕ рӕуджытӕн цытӕ бакӕны, уый зонӕм. Ды дӕхӕдӕг кӕд нӕ рӕдийын, уӕд зӕрдӕйы дохтыр дӕ. Ӕмӕ афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ иугӕр мӕнӕ зӕрдӕйыл дӕр афтӕ тынг хӕрзмӕ нӕ ауды, зӕгъгӕ, нӕ бӕрӕг дары, уӕд афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ зӕрдӕйы низтӕ та сты дыккаг ахӕм ӕфсон, уыцы низӕй уыйбӕрц адӕм кӕй ахицӕн вӕййы, уый. Ӕви ма дзы ӕндӕр истытӕ дӕр и? Куыд уый зонут, йӕ расы низ тых кӕуыл кӕны тынгдӕр, рынчын чи у, уый? Рынчын низ дӕм куы нӕ уа, уӕд дыл ацы низ дӕр фӕтых уыдзӕни, нӕ дыл фӕтых уыдзӕни, фӕлӕ дӕм зӕрдӕйы низ куы уа, сӕкӕры низ дӕм куы уа, ожирение дӕм куы уа, давлениейы низ дӕм куы уа, уӕд дыл тынгдӕр тых кӕны, мӕ дыл тынг тых кӕны уӕд. Мӕлгӕ чи акодта, уыдон дӕр ахӕм здоровый адӕймаг дзы нӕ уыди, мӕнӕ ницӕмӕй никуы рынчын уыди ӕмӕ йӕ ацы низӕй амардта, зӕгъгӕ. Афтӕ нӕ вӕййы. Цыдӕр низ ӕм уыди, чи зоны йӕм иу низ нӕ уыди, фӕлӕ цалдӕр низы ӕмӕ амардысты. Амардысты. Вот афтӕ у хабар. Фӕлӕ ацы коронавирус, любой вирус дӕр, любой простуда дӕр, ну, вирусный, вирусный чи, уый зӕрдӕйыл дӕр кӕны. Ахадгӕ? Конечно, конечно. Уӕддӕр зӕрдӕ ахӕм орган у, что цыфӕнды куы уа организмы, зӕрдӕ тынг восприимчивый у. Ӕртӕккӕ нӕ, фӕлӕ фӕстӕдӕр уӕддӕр афтӕ может быть, что исты низмӕ расайы, исты низмӕ расайы. Ну, Мӕнӕ ӕртӕккӕ мӕхинымӕр цӕуыл ахъуыды кодтон, Зӕлинӕ, цалынмӕ дӕм хъуыстон, уӕдмӕ мӕхинымӕр хъуыды кӕнын, цымӕ ма зӕгъын адӕймаджы барӕй ахӕм цавӕрдӕр хай ис ӕмӕ физикон ӕгъдауӕй змӕлгӕ чи кӕны ӕмӕ мӕ сӕр ницы рцахста, зӕрдӕ йеддӕмӕ дзы. Зӕрдӕ диссаджы, диссаджы орган у. Уый диссаджы орган у, цӕгӕйдӕр. Хорз, мӕнӕ ӕрдӕбон цы ныхас нын расайдта нӕ уазджытимӕ ацы абоны фембӕлд, уый ма уымӕн ма мӕ фӕнды раздӕхын вакцинӕйы тыххӕй. Зӕгъ-ма, Фатимӕ, мӕнӕ цы вакцинӕйы кой кӕнӕм, искуы ӕрымысдзысты? Ома Уӕрӕсейы кӕй кӕнынц? Уӕрӕсейы, о. Уӕвгӕ дӕр мӕнӕ ӕмткӕй райсгӕ искуы ӕрымысдзысты исты дзы рантысдзӕни уыцы хъуыддӕгтӕй. Фӕлӕ абон дӕр ӕхсӕнады нырма уыцы хъуыддагмӕ ӕххӕстӕй фаг ӕргом цӕст нӕ дарынц. Иутӕ зӕгъынц, нӕ мӕ хъӕуы дӕ вакцинӕ, уымӕн ӕмӕ мын зиан йеддӕмӕ ницы рхӕсдзӕн. Иннӕтӕ зӕгъынц, рӕвдздӕр ма куы фӕзынит ӕмӕ ма куы фервӕзиккам, зӕгъгӕ. Сымах куыд дохтыртӕ, уыцы хъуыддагӕн ма кӕд гӕнӕн и, уӕд абон кӕрон скӕнӕм. Вакцинӕ афтӕ тӕссаг у ӕмӕ цӕгӕйдӕр дзы исты ӕвзӕрдзинӕдтӕ расайдзӕн йӕ фӕстӕ? Вакцинӕ тӕссаг нӕу ӕмӕ тӕссаг никуы уыди. Советон Цӕдисы уыди тӕккӕ хуыздӕр медицинон ӕххуыс ӕнӕхъӕн бӕстӕты ӕмткӕй райсгӕйӕ. Ныр ацы интернет бӕргӕ хорз у, фӕлӕ кӕцыдӕр ӕрдыгӕй та хорз нӕу, уымӕн ӕмӕ бадынц ӕхсӕвӕй-бонӕй ӕрыгон ныййарджытӕ телефонтӕ ӕмӕ сывӕллонӕн нӕ кӕнӕм прививкӕ, кӕнӕм ын, уый у тынг ӕнӕраст. Уыцы прививкӕтӕ се ппӕт дӕр хъӕугӕ кӕнынц, цӕмӕй рӕзгӕ буары уа ӕнӕниздзинад. Ӕмӕ иронау ӕй нӕ зонын, куыд зӕгъгӕ у, фӕлӕ антитела, антигены, йодон чидӕриддӕр сты, уыдон цӕмӕй хӕцой ӕвзӕр низтимӕ. Сывӕллонӕн мӕ сывӕллон та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, схъомыл вӕййы. Мӕ уый куы схъомыл вӕййы, уӕд йӕ ацы вакцинӕ дӕр куы йӕ рхъуыды кӕной, куы уа, уӕд ӕй кӕнын хъӕуы куыннӕ йӕ хъӕуы. Ӕмӕ тынг уӕм кӕсынц Ирыстоны адӕм, нӕ? Ӕмӕ сӕм сидын. Мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, не занимайтесь самолечением, уый у тынг ӕнӕраст. Мӕнӕ Зӕринӕ куыд загъта, афтӕ. Уый тынг ӕнӕраст у. Ис нӕм тынг бирӕ дохтыртӕ. Фӕсарӕнты фидын цыдӕриддӕр медицинон ӕххуыс дзы и, уыдон сты тынг зынаргъ. Ам та ИВЛ райсат, цыфӕнды хъӕуа, дохтыр ӕххуысад хъӕуа, чидӕриддӕр сты, хиодоны хъарутӕ сты иунӕг хъуыддагмӕ арӕзт, цӕмӕй нӕ Ирыстоны адӕм сдзӕбӕх уой. Уыцы вакцинӕ куы фӕзына, уӕд ӕй кӕнын хъӕуы. Мӕ низ куы фӕзыны, уӕд нӕ фӕкӕны ӕххуыс вакцинӕ, фӕлӕ уый раздӕр скӕнын хъӕуы. Мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц сезонные заболевания, хиодон куы фӕзыной зымӕджы дуармӕ, уже куы суазал уа, хиод кӕнын ӕй хъӕудзӕн, куы фӕзына, уыдоныл тынг бирӕ кусынц дуне адӕм, дуне сӕрмагонд скъуыхт зондджын адӕм. Ӕмӕ хиой куы саразой, уӕд уый уыдзӕни иттӕг хорз. Мӕ сидын нӕ Ирыстоны цӕрджытӕм, уыдон сты хъӕугӕ хъуыддӕгтӕ ӕмӕ сӕ кӕнын хъӕуы, дохтыртӕм хъусын хъӕуы. Мӕнӕ Зӕлинӕ, Зӕлинӕ ӕцӕг зӕрдӕты дохтыр у, ӕз йемӕ ахуыр кодтон, тынг хорз ӕй зонын, афтӕ ма банхъӕлут мӕ ӕппӕлгӕ кӕнын. Уымӕн ӕмӕ дуне адӕмӕй зонынц, куыд тынг бирӕ сыхаг республикӕтӕй дӕр ма йӕм цӕуынц, ӕмӕ йӕ дохтырдзинад хиомӕй уыны, ӕмӕ ӕцӕг зӕрдӕты дохтыр у. Цӕгдӕр ӕй афтӕ хонынц, настоящий сердечный доктор, зӕгъгӕ. Не ппӕт дӕр ахуыр кодтам зындгонд профессортӕм. Уый у Астахова Замира Тутырбековнӕйы ахуыргӕнинаг. Не ппӕт дӕр дзы сӕрбӕрзонд стӕм. Фӕлӕ Зӕлинӕ дӕр, стӕй нӕ профессортӕ ахуыр ма куы кодтам, уӕд Федон афтӕ дзырдтой. Адӕймаг цӕры 20 азы фылдӕр уыцы адӕймаг, кӕцы хъусы дохтыртӕм ӕмӕ йӕ хостӕ нӕзы куыд ын сӕ рафыстой, афтӕ. Иннӕтӕ та цӕрынц къаддӕр. Ӕмӕ бацархайут, нӕ Ирыстон гыццыл у, ӕмӕ цӕмӕй бирӕ цӕрӕм ӕмӕ дохтыртӕм хъусут. Ерма вот мӕнмӕ ахӕм фарсти мын ацы вакцинӕйы тыххӕй нӕ адӕм сдыууӕрдӕм сты. Дыууӕ къорды дӕр аисты. Иутӕ зӕгъынц, уыцы вакцинӕ ӕппындӕр хӕстӕгдӕр ма уадзут. Цавӕрдӕр мифтӕ, ӕвӕццӕгӕн, мифтӕ сты цӕгдзинад Хуыцау йӕ зонӕг нырма, фӕлӕ зӕгъынц, цагъайрӕгтӕ нӕ араздзысты, куыддӕр уыцы вакцинӕ нӕ буармӕ фӕхӕццӕ уа, зӕгъгӕ. Куыд и Эриосы тыхимӕ тох кӕнӕн? Сымахӕн зын нӕ уыдзӕни? Зӕгъӕм, адӕм зӕгъдзысты, нӕ мын вакцинӕ нӕ хъӕуы, ӕз не ууӕндын уыцы вакцинӕйыл. Ма цы хъуыддаджы та куыд кӕнгӕ уӕд? Ӕртӕккӕ мын абон уже цалдӕр хатты загътам, раздӕр цард куыд уыди, нӕ Советский Союзы ма ӕртӕккӕ куыд у. Ӕртӕккӕ адӕмы ма фӕхӕрамонд, фӕлӕ адӕм сты тынг неучтӕ. Ну, неучтӕ. Чингуытӕ нал кӕсынц, хъуыды нал кӕнынц. Мӕ сӕ рауади уже дӕр сӕ рауади. Мӕнӕ чиптӕй тӕрсынц, фӕлӕ уже нӕ чиптӕй дӕр ахӕмтӕ сты. Сӕ бӕсты телефонтӕ хъуыды кӕнынц. Телефонетӕ мӕ не ӕмӕ цы фӕкӕсынц, ууыл хъуыды нӕ кӕнынц. Ууыл хъуыды нӕ кӕнынц. Ӕндӕр мӕнӕ Фатимӕ куыд загъта, Советский Союзы вакцинация была. Благодаря вакцинации человечество победило инфекцию. На? Ӕртӕккӕ та ау хъуамӕ уый уый диссаджы хабар уыдзӕни ацы низӕн мах вакцинӕ куы скӕнӕм. Ну, раст зӕгъын хъӕуы, ис адӕм, кӕмӕн ацы вакцинӕ кӕнӕн нӕй. Ахӕм адӕм дӕр уыдзӕни. Мӕ уыдон уый дохтыртӕ бабӕлвырд кӕндзысты. Фӕлӕ йӕ кӕд кӕнын хъӕуы, дӕ кӕнын хъӕуы. Уӕдӕ куыд Благодаря вакцинации инфекции побеждены. Ермы фӕнды Альбинӕйы бафӕрсын уый фӕдыл, дзырдӕн зӕгъӕм, рацыди вакцинӕ коронавирусы ныхмӕ, уӕд ӕй ды скӕндзынӕ? Хъуыдытӕ аныгъуылд. Дохтыртӕ куы зӕгъой, что ӕмбӕлы мын скӕн, уый тыххӕй ӕмӕ ӕз ӕрыгон чызг нӕ дӕн, ӕвӕццӕгӕн мӕм исты низтӕ дӕр ис. Мӕ куыд зӕгъой дохтыртӕ, афтӕ уымӕ гӕсгӕ ӕз дӕр зӕгъдзынӕн о. Альбина, зӕгъ-ма, ӕмӕ дӕ хорзӕхӕй, сымах кусут ныййарджытимӕ, сывӕллӕттӕ тынг арӕх уынут. Ӕмӕ ахӕм ныййарджыты искуы федтай ӕцӕгӕйдӕр ӕмӕ нӕ нӕ хъӕуы, зӕгъгӕ, чи ныцъцъӕх вӕййы? Гъер мӕныл ахӕм ныййарджытӕ никуыма рамбӕлд. Иу тыххӕй мӕ фылдӕр фӕзӕгъынц, о, кӕд хъӕуы, уӕд скӕндзыстӕм, кӕд нӕ хъӕуы, уӕд не скӕндзыстӕм. Гъер мӕнӕн мӕхицӕн дӕр дыууӕ сывӕллоны сырӕзти. Мӕ сын кодтон, ӕз дӕр прививкӕтӕ уыди, куыд, куыд-иу загътой дохтыртӕ по графику абон прививкӕтӕ и, уӕд-иу ацыдыстӕм ӕмӕ-иу сӕ скодтам. Диссаджы хабар у, ӕртӕккӕ кӕд ма нӕм ис рӕстӕг, уӕд мӕ хо чи у, уый... Фӕфӕуд нын кӕны? Вот я случай такой из жизни. Двоюродная сестра моя нӕ уырныдта цы низ. Ӕппындӕр ӕй нӕ уырныдта ӕмӕ йӕ Уый дӕхи хойы кой Мӕхи хойы кой кӕны, но двоюродная сестра. Ӕмӕ дзы иу дзырдта, нӕ сын низ нӕй, уыдон цыдӕр происки империализма, нӕ? Ӕмӕ, дам, мӕ Ӕрдоны больницӕ, дам, гом кӕндзысты, мӕ, дам, ӕрдойнаг у. Мӕ, дам, ӕй хъуамӕ мӕхӕдӕг фенон, цавӕр рынчынтӕ дзы хуысдзысты. Мӕ йӕм нӕ иннӕ хо чи у, уый йӕм дзуры дохтыр у, уый дӕр. Мӕ, дам, дӕ цы хъуыддаг и, дӕу больницӕмӕ цӕуынмӕ, кӕсынмӕ. Мӕ, дам, ӕй хъуамӕ сфенон. Мӕ, дам, фӕрынчын у, мӕ, дам, схуысдзынӕ, мӕ фӕрынчын и. Мӕрдоны больницӕмӕ бахауди, табу Хуыцау ныр сдзӕбӕх и, фӕлӕ Мӕ зӕгъын, уыныс куыд у? Мӕ ныр та куыд зӕгъы? Ныр уже афтӕ нал зӕгъы, ныр уже разы исты куы фӕзӕгъы, уӕд фӕзӕгъы, на-а, на-а, зӕгъын, афтӕ у. Зӕлинӕ, мӕнӕ мах бирӕ уазджытӕ федтам Людӕвдисӕн, ӕмӕ уыдонӕй дӕр иу бирӕтӕ афтӕ загътой, зӕгъгӕ, нӕ дам нӕ уырныдта, мӕнӕ дам мах ам не стӕм удыгӕс, удыгӕстӕ, нӕ дам нӕ уырныдта, фӕлӕ ныр иннӕрдӕм ныццавтой, уымӕн ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр сӕ хӕстӕджытӕ, сӕ зонгӕтӕ, сӕ хиуӕттӕ куы райдыдтой, сӕхӕдӕг куы райдыдтой рынчын кӕнын, уӕд. Уыимӕ ма мӕнӕн та раджы ахӕм цау рауади, ныхас кӕрон иуылдӕр цаутӕй байдзаг и, фӕлӕ ацы низӕй чи фӕрынчын и, уыдон хӕдзары сӕхи дзӕбӕх кодтой ӕмӕ загътой, тынг уӕззау цӕуы. Ӕмӕ загътой, цыфӕнды вакцинӕйыл дӕр разы дӕн, мӕн ӕмӕ ӕрмӕст мӕ уавӕрӕй куы фӕуӕгъд кӕнид, ӕмӕ цӕуылфӕнды разы дӕн, зӕгъгӕ. Уый та, ӕвӕццӕгӕн, дзуапп уымӕн вакцинӕмӕ куыд ӕнхъӕлмӕ кӕсынц адӕм, йе уымӕн. Иу фарст ма мӕм ис, цалынмӕ нӕ дохтыртӕ ам сты, уӕдмӕ Зӕлинӕ, дӕ хорзӕхӕй зӕгъ ма, мӕн ӕрдӕбон цы платойы кой кодтам, уӕд афтӕ цӕмӕн рауад, иугӕр рынчынты нымӕц къаддӕр кӕны, ног рынчынты нымӕц зӕгъын, уӕд афтӕ цӕмӕ рауад ӕмӕ мӕлгӕ та дзы фылдӕр райдыдтой бӕрцӕй, ома? Уый тыххӕй ма ӕртӕккӕ дохтыртӕм куыд хъусӕм, афтӕмӕй уӕззаудӕрӕй бахауынц больницӕтӕм. Дӕхӕдӕг дӕр ӕй загътай, хӕдзары бирӕ рӕстӕг вӕййы. Хӕдзары бирӕ рӕстӕг вӕййы, мӕ уӕззаудӕрӕй уӕззаудӕрӕй мӕ хауынц. Мӕ уӕззау рынчын куы уа, уӕд зындӕр уый дзӕбӕх кӕнын сразу. Ну, конечно, сразу ИВЛ-мӕ дӕр бахауынц уже. Мӕ уӕззау уавӕрмӕ сӕм ӕрхауынц цымыдисаг мын у, йӕ аххосаг сӕ мидӕг и. Тагъд ӕххуысӕй йӕм та афойнадыл нӕ бацӕуынц, ӕви йӕхӕдӕг Чи зоны, ахӕм хабар дӕр дзы ис. Чи зоны, ахӕм хабар дӕр дзы ис, уый тыххӕй ӕмӕ поликлиникӕты дӕр бирӕ рынчын дохтыртӕ и, се ппӕт фаг нӕ кӕнӕн. Фӕлӕ уӕддӕр ӕртӕккӕ ӕххуыс ссарӕн ис. Ахӕмтӕ дӕр дзы бирӕ ис, сӕхӕдӕг сӕхицӕн. Мӕнӕ йын дӕсхӕсхаг цыдӕртӕ загъта ӕмӕ йӕ дон кӕны. Афтӕ кӕнӕн никуыди. Никуыди. Ер хосты хабар ма афтӕ уайынц, особенно антибиотикты хабар. Ер антибиотиктӕ зназдзынӕн, куыд мӕ фӕнда, афтӕ. Ххуыс та сымахӕн нал кӕндзысты. Антибиотикы хабар ахӕм у. Ӕмӕ хос афтӕ назын, не тем более ахӕм хостӕ. Ну, конечно, афтӕ адӕм рынчынӕй рынчындӕр кӕндзысты. Залина, иу ахӕм фарст ма кӕд гӕнӕн ис, уӕд хӕсцыбырӕй. Мӕнӕ ныртӕккӕ нӕ программӕйы райдиан куыд загътам, афтӕмӕй ахӕм хъусынгӕнинӕгтӕ цӕуы, зӕгъгӕ, дам, фӕззӕджы нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы дыккаг уылӕн. Кӕцӕй хъуамӕ ныл бахӕца? Мӕ бон дын зӕгъын нӕу точно, куыд уыдзӕни, фӕлӕ афтӕ эксперттӕ афтӕ зӕгъынц, что дыккаг уыдзӕни, фӕлӕ ахӕм нал уыдзӕни. Мӕн ахӕм уӕвгӕ дӕр нӕй. Уый тыххӕй ма вирусологтӕ куыд зӕгъынц, коллективный иммунитет куы уа уже адӕммӕ, нӕ? Алкӕмӕ нӕй уыцы иммунитет, даже чи фӕрынчын и, уыдонӕй дӕр. Фӕлӕ уӕддӕр коллективный куы уа, цас фылдӕр уа, уыйбӕрц ӕнцондӕр низ цӕуы, ӕнцондӕр цӕуы. Фӕлӕ цӕттӕ кӕнын хъӕуы. Мах дӕр мах больницӕ дӕр тӕккӕ цӕттӕйӕ лӕууы. Цӕттӕйӕ лӕууы нырма уал республикӕйы больницӕтӕ справляются. Мах та цӕттӕйӕ лӕууӕм, алцыдӕр нӕм имӕ, на сто коек готовы. Ждем. Имӕ, имӕ цӕгӕйдӕр нӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, цӕмӕй куыстмӕ цӕттӕ куыд уат, фӕлӕ ӕгуыст куыд уат. Уый уын нӕ зӕрдӕ зӕгъы, стӕй ма уын мыст дӕр куыд фидой. Стӕй ма нӕ сывӕллӕттӕ куыд рӕзой, ӕнӕнизӕй, ӕнӕмастӕй масты сгуыхтдзинӕдтимӕ. Стӕй ма тӕккӕ иу ахӕм ныхас ма зӕгъдзӕн, ныртӕккӕ дохтыртӕм куыд кӕсынц. Куы фӕцӕйцӕуын ӕз кӕнӕ исты дохтыры куы фӕуынын, мӕ сӕм адӕм кӕсынц. Мӕн раздӕр ма уыди афтӕ, уважаемый дохтыр, нӕ. И фӕстӕ нӕ все смешали с грязью. Смешали дохтыр, дохтырӕй ахуыргӕнӕгӕй враг дӕр нал уыди адӕмӕн. Ӕртӕккӕ та уже адӕм байдыдтой ӕмбарын, что дохтыр дохтырмӕ Канд йӕхи цардыл нӕ, фӕлӕ ма искӕй цардыл дӕр тыхсы. Дохтыры хабар, дохтыры куыст тынг зын куыст у. Бузныг уын. Ацы ныхӕстӕм ӕвӕццӕгӕн бафтауын дӕр ницуал ис. Людӕ, кӕрон кӕнӕм уӕдӕ? О, скӕнӕм. Бузныг сымахӕн. Афтӕмӕй Цыфӕнды куы уа, уӕддӕр алцӕмӕн дӕр кӕрон вӕййы, куыд загътон, афтӕмӕй. Ӕндӕр хъуыддаг у кӕройнаг, ӕмӕ уый фӕстӕ цы ног фӕндаг уыдзӕн, уымӕ цы хуызӕнӕй рацӕудзыстӕм, уый. Людӕ, уый дӕр та фендзыстӕм, фӕлӕ нӕ зӕрдӕ дарӕм ныфсхастдӕр ӕмӕ зондджындӕр кӕй фӕуыдзыстӕм, ууыл. Уымӕн не ппӕт дӕр ӕвдисӕнтӕ куы уаиккам. Уӕвгӕ, цымӕ райсом та цы хуызӕн уыдзӕн бон ӕмӕ йын дуне цы ногдзинӕдтӕ фенын кӕндзӕн? Уый тыххӕй та уын райсом радзурдзыстӕм алцыдӕр радыгай, Людӕ. Хъуыды ма кӕныс программӕйы райдиан, куыд ууыл куы дзырдтам? Кӕнын уыд ӕнӕ кӕнын мах та ма зӕгъдзыстӕм, ӕнӕниз ут, уӕхи хъахъхъӕнут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ. Хорз хабӕрттӕ хъусут, фембӕлдзыстӕм та.